tergesa-gesa di dalam memberikan penilaian kepada hadis akan menyebabkan kekeliruan kepada statement seseorang di dalam memberi penilaian kepada hadis. Lebih-lebih lagi kalau memberikan cop kepada satu kitab, kitab contohnya Matla'ul Badrain, itu hadis palsu banyak di situ. Dia mungkin jumpa satu hadis atau dua atau tiga yang dilihat olehnya daripada beberapa narasumber yang dia baca, kalau hadis ini hadis dhaif. Jadi dia menghukum beberapa hadis daripada perkataan satu ulama atau dua ulama yang mengatakan hadis ini maudhu atau hadis ini dhaif. Khalas, dia ambil daripada satu dua ulama ini bantai satu kitab semuanya dengan mengatakan maudhu tanpa dia mengkaji pendapat ulama yang lain tentang hadis-hadis yang ada di dalam kitab tersebut. Dan ini adalah tanda akhir zaman. Kalau dah ada orang condemn dengan apa orang-orang dulu tanpa ada rasa hormat, maka ini pertanda bahwasanya mudahnya kajian hasil yang dikarya para ulama-ulama yang mukhlisin tidak lagi diambil berat dan mudah untuk condemn dan menyalahkan kepada ulama-ulama yang dahulu. Kita tidak mendakwa ulama dulu itu maksum, tidak. Tak seorang pun yang maksum kecuali Rasulullah. Hatta sahabat tidak maksum. Ahli keluarga Nabi tidak maksum. Ulama pun tidak maksum. Kalau kata Imam Malik mengatakan setiap perkataan boleh diterima, boleh ditolak siapapun yang berkata, kecuali tuan punya makam nih, yakni Rasulullah. Sebab dia kita mengajar di Masjid Nabawi, semua perkataan ulama boleh terima, boleh tolak, kecuali tuan punya makam nih, yakni Rasulullah. Kalamnya tak boleh ditolak, karena mesti diterima. Faham tom? Idzan di dalam taghlib, mencop dengan satu pandangan kepada seluruh kitab. Jangankan buku Matla'ul Badrain, buku Imam Al-Ghazali pun dihantam habis, seakan-akan di dalam kitab Imam Ghazali Ihya itu tak ada kecuali hadis maudhu, seakan-akan begitu. Tanfir linnas, menanamkan rasa tidak suka kepada orang untuk baca bukunya Imam Ghazali atau Matla'ul Badrain. Dengan apa? Di dalamnya banyak hadis dhaif, sehingga orang tengok Matla'ul Badrain, oh dhaif ini, tak payah baca. Ambil hadis yang dia pertikaikan, coba timbang dengan berbagai macam pandangan ulama. Bukan pandangan dia seorang. Kalau pandangan dia sendiri, silahkan dia berpandangan, hasil kajiannya sendiri. Tapi nak dia hantam semua buku, lalu dia expose untuk nak mengeluarkan statementnya, akan berlaku kekeliruan khususnya kepada orang awam yang sudah bukan puluh tahun, generasi demi generasi itu kitab dikaji. Faham tuh? Bukankah zaman sekarang ini zaman orang punya sijil, mungkin pun keluar entah daripada mana-mana university. Alangkah baiknya kalau at-tarayyus itu slowly, menghargai hasil kajian orang lain dan berusaha untuk menilai daripada segala aspek, baru nampak satu insaf, yakni satu sikap adil. Dia tak, hadis ini mesti ada problem ini. Iya ada problem. Oke, kaji. Orang yang mengatakan hadis ini dhaif fulan, tapi ada orang lain mengatakan hadis ini tidak dhaif atau hasan li ghairi atau hasan li dzatih. Contohnya, ambil juga pandangan itu. Jangan pandangan yang dia suka dia letakkan di situ. Ini hadis dhaif. Kata siapa? Kata fulan. Seakan-akan fulan ini macam jadi pemberi cop mohor. Kalau dia kata, maknanya mesti betul, yang lain salah. La, mahu hakata. Bukan macam tu. Nak ambil daripada satu pandangan dengan menolak pandangan yang lainnya.